rokno tini bisas khai chwng tini o khotoksa khlai phai sok pailaikha. Tamni hinkhe bisas khe chini jara TCS officer rok, kotor kotor officer chakri khai phainai rok. Borok to thaichingo chini ani sai khoroksa swkang sai thangkha, borok 74 ni borok Tiprasa hamkraini bagwi borok samung tangwi phaimani. Borok tabuk officer, TCS officer wngbainai, headmaster wngbainai, omo hai khe borok jatiyobadi samung tangwi borok kormo jibono bo borok omo hai kheno Tiprasani bagwi borok hamkrai samung tangwi phaio. Aboni bagwi tei bisas khe borok chini bubagrani je ideology no hamjagwi borok achuk tongwi maya. Borok o bisi, o 5 bochor jesa khe phano chini bwskango 2023 je bubagra last one last fight mani je 2023 ni jeta chini assembly je election o. Abono borok chubanani bagwi chini bubagrano, bisas khe chini Greater Tipraland chwng bahai khe chwng adai khai manai, chini bubagra sai tongo, chwng jesa khe phano 35 ta seat o chwng bachanai general soho, ST to tongnai no, chwng at least borok tabuk jara retire person rok, borok to official samung tangwi si phaijak bwla. Hwnkhe aboni bagwi borok teibo bwkha tongwi maya wngwi tini bubagra bai borok malaina phailaimani, bubagra belai kheno lengjak wngwi nai borok bai achugwi kok sai manliya. ONGC ni torof theke borok tongo, tei borok TCS officer borok tini 10-12 jon phaina kok tongmani, kaisa Kailabari panda wngwi baksa sokwi manliya, borok soi sat jon phaikha. Hwnkhe ONGC ni bo tongo khoroknwi khoroktham. Omo hai khe borok chini Tiprasa hamkrai, chini bwskangni jeta chini naharmung ba obo kwbangma baksa obono ang sana muchungo tini nwng media ni bisingtwi chini borok rok, chini kungthai borok rok, chini bubagra sai tongo je 19 ta jati, tamo Molsom, tamo Debbarma, tamo Jamatia, omo hai rok chwng khagwi chwng somprodai khaklaiyawi chwng jesa kheno chini bwskang jeta Greater Tipraland chwng maya sak chwng omo chwng songram khai thanai. Hwnkhe abo haini bagwi borok bisas khe chini bubagrano logi rwna hwnwi bubagrani je ideology no hamjagwi borok tini phailaio. Aboni tini borok next o chini bubagra borok bai teisa kok salaini hinwi jora rwkha. Chwng tini bubagra bai chwng srai srai khe borok kok salai manliya. Borok je bubagra je dagimani borok abo khlainai, bubagrano chubanai, mane je kono prokare borok bubagrano borok chubana hwnwi borok tini kha bachalai phailaijamani. Tini bubagra belai khe lengjak wngwi bo bai kok sai manliya, next o teisa sanani jora rwkha. Ang bagwi no tini o ang obono ang kobongna muchungo chini Tripura, Tiprasa, Tripura dopharok. Haidi chwng omo hai khe achuk tonglailiya. Chini bubagra bo sai phano bo ang khe kha khlai bini bisingtwi simi chwng mwthangjak manai. Bo bini chini khoroksa chini bubagra bono chwngno mwthang manai. Obono chwng kwbangma chini bwskango o bwskang election phairwrwk, 2023 aguk phairwrwk. Teibo borok rok kwbangma khe bubagrano sitai kok sanai, hamya kok sanai. Abtwi kokrokno chwng khnayawi chini bubagrano chini 184 rajani khe siya sinamo chini bubagra bo nijini pocket ni rang khoros khinai. Obo hai khe khlai tongo, bini thansa no mari chwng khaina nang tongo. Abono ang kok bugo chwng phaidi chwng thansa no mani phairwlai tamo officer, tamo retire wngnai, tamo je joto takhuk bukhuk song tei chini 19 ta dopha chini Tiprasa dopharokno ang kobongna muchungo, bubagrani thansa mari chwng phailainai, bini sati tola phailainai, chini bwskang chini Greater Tipraland. Ang uddesho khe chwng Maharaj ni je tabuk Greater Tipraland tini je bini theme ba ragomani abono chwng hamjagwi nai. Chwng agibo chwng tabuk khlaio. Chwng National Party o thangya, chwng Jatiya Party o thangya phano. Chwng obo hai khe khlainai, chwng raja je obo khlai dagimani, Greater Tipraland, abono chini moksok, abono chwng hamjagwi nai, rajani adorsho no tini chwng tabuk abono tini chwng malaini phaimani, abono salaini phaimani, kintu Maharaj tini kisa osusto ba abo khlai chwng tabuk kisa kisa kok salaikha, kaham kokno chwng mankha bini thani, chwng tei abo tabuk agami dino. Tabuk chini borok rok no chwng teibo chini khe chini tabuk jara chwng retired person, chwng retire wngkha, chakri khlai, hai phano chwng hai khe tongya kwrwi chwng bagwnani, mane chini borok no teibo awareness rwnai, jahate chwng mo hai khe abo chini borok rok no rajani je uddesho no twinai je Greater Tipraland bai khe mannai, abono chini uddesho, chwng abo sara tei kunu kok kwrwi, chwng abo sara tabuk thangya, abono chini je kormochari wngthung, joto borok wngthung, chwng abono tabuk nai. Aswk mano. Sinimung kisa.